Wow. Liawas. Satu Desa Bangkot Perkasa Bakti Gigih. Terima buahane manira. Mangkana manira bangkit mabuk kane bina keluarga. Ronde pertama. Ronde pertama antara Puri Tanjung berhadapan dengan Raden Lingsar. Awas, sira Raden Lingsar bangkit, terima buahane. Aja sira giring-giring bangkit, mundur tak mundur, terima buah manira. Wow. Awas, sira bangkit, Puri Tanjung. Iki Raden Lingsar masih kabuk kabawa. Wow. Wow. Masih ronde yang pertama. Masih di ronde yang pertama antara Raden Lingsar berhadapan dengan Puri Tanjung. Awas, sira bangkit Puri Tanjung ini daripada bangkit buahane Raden Lingsar. Wow. Ali, awas, sira yen sira kerap bangkit dan berbuat dikatakan sira. Ayo, sira kodoh sama kali beda lagi. Iki kelipatan ronde pertama telah usai. Sawer! Sawer, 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 sawer. Oh, sapa-sapa gagah perkasa. Sama-sama teguh sakti mandraguna. Oh, daun dan tersanggup bumi mas kita dan pecajar. Tiga sulaksana tiga takre rupa. Yen apa lawan manira sapa dadi manira. Ronde kedua. Ronde kedua antara Puri Tanjung, Paguyuban Guru Kelambi berhadapan dengan Raden Lingsar Segar Mertaji. Raden Lingsar lagi aja sira giring tak giring bangkit mundur tak mundur terima buah manira. Awas. Buah manira pakai rasa. Oh. Wah, iya, iya, bakal ayo sira kudu sapa kare lagi. Buah manira buah lagi. Iki terima lagi. Ya, salah. Awas, sira mau lagi sira. Ronde kedua telah usai. Kita nantikan ronde yang ketiga. Sawer! Sawer, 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 sawer. Iki katel kawan sang tata ratu. Kuda yuga katel sampai pada waktu itu, kalau moga-moga. Moga kelawan sang tata ratu makin awas. Awas sira makin boleh tanjung. Iki Raden Lingsar balik ngamuk ke bawah sira pakai beda pemerintah. Ini satu Indonesia gagah perkasa makin gelis sira matu kare beda lagi. Ya, maka lelaki terasa. Ya, maka ada mari kita makin sama-sama peperang ada beda lagi. Ronde ketiga. Ronde yang ketiga antara Raden Lingsar berhadapan dengan Puri Tanjung. Wah, sira Burik Tanjung mangkin iki Raden Lingsar mangkin jati sira terima bubuhan mangkin. Yen sira kena awas saya ke sira. Wow. Eh, awas. Awas. Eh, ayo sira mundur lagi Raden Lingsar. Iki mangkin Burik Tanjung kapawan sira. Anu gede sira kakak prokase. Eh, saya ke sira. Wow. Awas sira pakai daging sira. Masih di ronde yang sama. Eh, awas. Baik, saudara. Ronde ketiga telah usai. Mbak, Mbak. Oh, geser. Ronde terakhir. Ronde yang terakhir antara Burik Tanjung Paguyuban Gunung Kelambi Beraya Barat berhadapan dengan Raden Lingsar Sekar Merbaji. Eh, Raden Lingsar lagi gelis sira angkat palis senjata dia. Yen satu kulit sira kotor prokase. Iki mangkana pakai kapal sungguh kawan sira. Oh, rakyat aja mangkana lagi hasil sira diri terkirim pakai mundur dan mundur dan pegang makan. Wow. Awas. Masih ronde yang terakhir. Masih di ronde yang terakhir. Awas, makin Raden Lingsar. Iki Burik Tanjung makin angkat dengan umpan sira. Yen sira satu kudu bisa kumpul balik, kumpul balik. Baik.